Ua taoto ataata o taulelei, a o le matematega sa fai i le itulagi lea, fai mai Malietoa ia Puleleiite, ua o se i'a e taatia i malae mauga o Salafai ma lona matagofie. Faapena le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso. Aua o lea ua tau afiafi Amerika, ua ae manuia foi faiva alofilima sa feagai ma e sa faigaluega i lenei aso e feagai ma galuega. Viia le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua. Aua o le Atua lava ia, na te le tuulafoaiina ona tagata. Aua ana le senoa le Atua, se manu o tatou fano i le ala, a o tau amata lenei tausaga. Faatalofa atu i le maualuga o si ou atunuu e pele i le TV Samoa, ia te outou tama ma tina o ao sinasina o le atunuu, o lo o faiva, o lo o fai pea le faiva o le tapuaia, ia, o galuega e feagai ma o tatou tagata. Aemaise foi paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o faanonomanu ma faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, aua manuia o Samoa. Faatalofa atu foi i le mamalu lautele o lo tatou atunuu, fea lava se tafa o se vaega o lenei lalolagi o e maua mai lo tatou polokalame, e fiafia lava le TV Samoa e faafeiloai. Malo le tau! Malo foi le finau i lenei aso i feau ma galuega. Talitonu o lea faatoa ogatotonu Niu Sila, Ausetalia, pe a fuafua le taimi, aemaise o Samoa. A o Amerika lava ia, o lea ua pogisa, ua ae manuia foi ia galuega o lenei aso. Ia, talitonu o lo o faaauau pea nisi o galuega e feagai ma le po, ae faafoi pea le viiga i le Atua, ua mafai ona tatou feiloai i luga o peau galugalu o le ea. Tatou maua lenei laolao tatou te faasoa ai le tatou polokalame e pei ona masani ai. Malo lava le galulue, malo le tauatai, malo foi le lagi matafi ia te outou, mamalu o si ou atunuu. Ia e oo lava i alo ma fanau, ia ua tuua foi aoga i lenei aso. O Amerika, ua malulu lava, aemaise lava matou i San Diego nei. Ua malulu lava, e susulu le la, ae maakiaki le sau o le malulu. E i ai tagata na valaau mai ma fesili mai, ia tasi foi o tamalii lagolagoina lo tatou polokalame, po o fea e tu ai San Diego. Ia, o lana saunoaga foi mai, ia, faalogo lava i luga o le polokalame ae ou te le iloa po o fea mea e tu ai San Diego. O San Diego, e i totonu o Kalifonia, mo lou silafia. O San Diego o le faasiusiuga lea o Amerika, sosoo loa ma Mexico. O lona uiga, e tolu lava poloka, tolu exit. O le mea lea ou te i ai, o lo o pue atu ai le tatou polokalame ma le aufaigaluega, ia, ma Mexico. 5 i le 10 minute tau loa i Mexico. Ae a amata foi la Mexico from south to north, o San Diego e amata atu ai. Tau ia i o i Texas ma New Mexico. Ae a amata mai le north e south mai Texas e tau i Mexico, ia o matou la e tau e faaiuga o le mea foi lea e leai na ilikaka tele ia Trump i nei i California i totonu o San Diego leaga o le border lea e alu atu ai le drugs a. E alu atu lava San Diego, alu atu i Guatemala, alu atu i o i nuu ia e sau ai le drugs, e ui mai i ina, sau loa lea i totonu o San Diego. Tele lava mea o aga e eli i lalo o San Diego e faasau ai, ia, o le au mataulia foi, o Mexico, na o le high class, low class, e leai se middle class. E le pei o tatou i aso ia. A o le mea foi lena lea ua i ai tatou i le taimi lenei, na o le au milionea ma le au matitiva. A o le fesili foi, pe le o le mea ea lea ua malosi ai le drugs i Samoa? Ua fiu foi nai tagata i totogi ma tupe, ae le o se mea lelei. Le o se mea lelei. Faafetai i le faigamalo ma le mea ua oo i ai nei. Faafetai i fuafuaga a le alii Palemia. Pa lava le pomu, laga loi, a. Faamavae mai lea loi, faamavae mai lea loi, faamavae mai lea. Fire atu lea. Aisea? Leaga ua leva ona omai ai le tatou atunuu. 40+ tausaga. Ua masani le atunuu o le avatu lava le tupe lea, avatu le tupe lea, fai le mea lea e manao ai le tagata lea. E pei ua masani ai le tatou atunuu. O ituaiga mea valea na lea na sau ai for the last 45 years. Ngā mea valea na. Pei ua masani ai le atunuu, tupe, tupe avatu. Faapopoto ai nai tagata. Ae faasao ai le mea valea lea. Lea la ua ola le mea valea lea. Lea la ua taumafai e kikina i lalo. A ua fiki ai tagata na amata le mea valea. Ua tafiki solo i le taimi lenei. Ae fai mai le tamaloa maualuga o le lotu pope, tulou. Pei a maua se isi. Pei a la maua se isi. Lea ua amata. Faapena la Mexico, le sosoo matou. O le isi lea border o lea i le kaka e ke maoli foi lena faatoa tulai mai Trump fai mai o le a faatu le wall, fau le wall. O i. Ia mo lau susuga lea na fesili mai le tamalii lea. Ia o i ina, e uma loa Mexico, e uma loa ia San Diego, Mexico loa, le alu lea agai i le south. A o i, le malosi ai le sau o drugs lea sau i totonu o Amerika. O i le ui uma mai ai drugs. Alu atu ai lea i New York, faasolo atu i o i Texas. So, o San Diego la, o New Mexico, o Arizona, o i le tau fai lolofi mai ai drugs. Leaga e faataamilo ai sosoo ma Mexico. Mea lea le, o le last week, 250 semi truck na maua. Total, totonu o Amerika. Na o drugs lava, drugs. Mea la ua malosi ai Trump taimi lenei. Mea foi lena ua ili kaka ai Trump, e kaseno uma tagata i fafo. Taofiofi. Tatou Samoa, ia tatou uma, ia faaeteete tatou, mea lea o le troublemaker. Ua ili kaka a Trump i tagata. Ae, o lena, e, leaga lea sa fesili mai, po o fea mea i ai ia San Diego. Na la ua tau atu. Sosoo le San Diego, ia, ma Mexico. Oo lau faafeiloaiga i o tatou tama ma tina matutua, aemaise le mamalu o lo o faataotolia i maota gasegase. A o sinasina o lo o pulapula lagoto o le soifua sailiili malosi, tatou tatalo i le Atua, aemaise lava nai alo ma fanau. Ta se pese mo oe, le mafai ona galo le TV Samoa ma lana polokalame momoli alofaaga. Pese lea mo oe, aemaise oe faataotolia i maota gasegase ma laoa. We shall return. Stay tuned. Be right back after this. Ua ou faalogo i lenei o le a fai le suega master. Pei o se sailiga o se tausala e faanofo i le maasalafa salafalafa. E ifo ifo i ai le au pauka makama'i master le au felelei faapea uma o le au inu leaga. Soso i luma aua e te faapuna le taimi e faavasega ai i tatou uma. O se master o le aulaula ae afai o le musika aisea e le master ita. Le upu moni o te tau atu nisi pese ua faasalalau okaoka le masasau sau ai upu le mafaufau faapaupau. Ae o le a ea se faafofoga nai o tou matua po o fiafia o outou faiva lena o lo o tapuaia. Soso i luma aua e te faapuna le taimi e faavasega ai tatou uma. O se master o le aulaula ae afai o le musika. tagata ae silasila o latou mata ae faatino e iloa ai o oe o le master. Soso i luma, aua e te faapuna, le taimi e faavasega ai tatou uma. O se master, o le aulaula, ae afai o le musika, aisea e le master ai ita. Soso i luma, aua e te faapuna, le taimi e faavasega ai tatou uma. O se master, o le aulaula, ae afai o le musika, aisea e le master ai ita. Ae afai o le musika, aisea e le master ai ita. Tele nisi o outou na mafuta mai i le tatou polokalame mulimuli. Ua moni mai foi alofaaga i luga o le tatou TV, faafetai tele. Faafetai i paaga masani o le tatou polokalame, ia i latou foi faasoa, ia aemaise o le lagolagoina o le tatou TV Samoa i San Diego. Le lava mai le afioga ia Aumua ona o nisi foi o fuafuaga. Masalo Aumua e le i oo i ai le tausaga fou. Ia afai o silafia ae po o i se isi o iloa mea i Aumua, ia fai e faafesootai mai le tatou TV Samoa. Ia, leai o Aumua la e feagai ma galuega. Faamalie atu le mamalu o le tatou atunuu. Faatalofa atu i le tamaitai ia Josephine Leota. Ia, i le tatou polokalame, faafetai le mafuta mai, tatou polokalame mulimuli. Pei lava ona ou fai atu, tatou polokalame le live, ona e mea foi lele ou te manao ia faamatagofie pea lau silasila ma tulaga ia e ala i pesepesega ma tulaga faapena. E a faikula uma pue ai, alu atu loa. Josephine Leota, faafetai tele le mafuta mai i le tatou polokalame, e le misia lava le o le tina, ia, po o le tuafafine foi i luga o le tatou polokalame taitasi i vaiaso, faafetai tele. Neta, faafetai le mafuta mai le TV Samoa, faafetai tele mo le komeni, ia, aemaise foi le uso ia Paulo Tiseni, tai le mafuta mai, tautai le Atua i galuega o lo o feagai ma oe, ia, i lenei foi aso. O le faletua ia Ana Mauga, Ana, faafetai tele, tai le mo komeni, ia, aemaise foi le mafuta mai i le tatou polokalame. O le uso ia Carl Michael Nico, Napier, New Zealand, Napier, ne, te faasao mai au pea, correct me if I'm wrong. New Zealand, malo le mafuta mai i le tatou polokalame, faafetai mo tuualalo aemaise o komeni, manuia foi le tausaga fou. Ia, o le faletua ia Marieta, malo faafetai, e le misia lava oe tina, tatou polokalame i le faasoa foi, aemaise o le tuualalo. O le tuafafine foi po o le tina ia Elena Rump, malo le soifua, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame, ia aemaise foi o vaiaso taitasi, faasoa mai ai ou lagona ma tuualalo foi, malo faafetai, manuia tausaga fou. O le tina ia Maria Pora, faafetai tele Maria, faafetai. I le always e le misi lava oe i le tatou polokalame, ia aemaise foi o le tuualalo. Faafetai, manuia tausaga fou. O le susuga ia Faalua Au Pata, ia, manuia le tausaga fou. Faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, faafetai mo komeni lelei, ia aemaise foi o timaiga feagai ma le TV Samoa. O Leti Sio, faafetai Leti, ia manuia foi ia fuafuaga o lenei foi tausaga, malo lava le tauatai. O le tamaitai o le o Tausala ma Laulu, ia ma si ona alo ia Lia, po o Lea, ia Phoenix, Arizona. Faatalofa atu le tina, ia po o le tuafafine foi, manuia foi galuega fuafuaga o lo o feagai ma oe i lenei vaiaso. Faafetai mo le komeni, faafetai mafuta mai. Ia, o le uso ia Sam Johnny, ia all the way from Brisbane, Australia. Malo le soifua, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame, Sam. O le tina ia, ia Medina Siaana, faatalofa atu i le tatou TV, te o le faletua. Ia, manuia foi fuafuaga o lenei vaiaso totoe, ia tautai le Alii. O Toa Brown, the man. Malo le soifua Toa. Ia, faafetai foi le mafuta mai lo tatou TV, all the way from Brisbane, Australia. No, I'm sorry. Toa Brown, all the way from Porirua, Aotearoa. Aotearoa. Ia, soifua manuia uso. O le faletua ia Siuga Atoe, ia, po o le tina ia Siuga Atoe, malo le soifua faletua, te o le tina, ia, faafetai foi le mafuta mai le tatou pokalame, Spokane, Washington, ia, faafetai, tai le manuia lava oe le faletua, ia, aemaise o fuafuaga e feagai ma oe. Rachel Sifa, faafetai tele, mafuta mai, mai Auckland, Aotearoa, New Zealand, faafetai le mafuta mai i vaiaso taitasi. So ia Sefo Nikolao, Manu Rereua, Manu Rereua, Aukilagi, Niu Sila. Faatalofa atu le TV Samoa uso, faafetai foi le tuualalo aemaise o au komeni lelei i feagai ma le tatou pokalame. O le matai ia Telesia Augustino, faatalofa atu Telesia, manuia lava fuafuaga o feagai ma oe, faafetai le mafuta mai i le tatou TV Samoa. Ia, aemaise foi le uso ia Ben Oni Toomata, Wellington, New Zealand, faafetai uso, faafetai le mafuta mai i le tatou pokalame. Alexander Tuala, Tuala Sea, faatalofa atu ia ia te oe le uso, malo le tuualalo foi, ia aemaise foi o galuega e tautai le Alii i galuega e feagai ma oe i lenei tausaga ma au fuafuaga uma. O le faletua ia Tafa Muaulu, Sandbrook, Brisbane, Australia. Soifua manuia faletua, faafetai le mo komeni ma le tuualalo ia o Moataa, Satapuala, Faleseela, ia o si ou nuu o Faleseela. Ia manuia oe le tina, galuega e feagai ai, faafetai. Uso ia Laki Liua, ia Wainui o Mata, Wellington, New Zealand, faatalofa atu uso. Ia faafetai foi mo komeni aemaise foi o le tuualalo aua le tatou polokalame. Laupapa Tuna Timo, faatalofa atu Laupapa, manuia lenei tausaga i au fuafuaga, faafetai. O le o le a foi o le o nai paaga masani ia o le tatou TV, toatele lava latou o lo o mafuta mai ia i vaiaso taitasi i luga o le tatou polokalame. Ia e faatalofa atu le TV Samoa. Maua le avanoa e faasoa ai ma le tamaitai ia Lagi Kersoma, aemaise foi le afioga ia Taulapapa ia i le faasologa o le tatou polokalame i le aso. Ou te fia faasoa foi lele le ua oo i ai tala ua tapisa i ai le atunuu ma i le faifeau lea na luga o api o foliga. Ia, e le toe tau faamatala ua lauiloa uma. Ae e ala ona ou fia oo i ai, o ana saunoaga foi na fai, ia o le tina matua. Afai o oe o le faifeau na lava tapena e feagai ma le galuega a le Atua, e le tatau ona faia ia upu faapea. Afai ua tapena oe e feagai ma le Atua, ia e te avea kiga ma faigata, ia o le lelei ma le leaga. A o upu ia na e lalafo i si tina matua, oka oka sole, toeitiiti ona ou alu atu lea sisi oe, oi sasa lou gutu i le mic. O upu na e fai se faifeau. I upu na e fai se faifeau. Mea le leaga ai mo mea o faifeau foi ia, aua o lea na ou faalogo mau le fealuai fealuai lava faifeau. A ua ou faalogo foi ua leva ona e faifeau. A koe ngā mea la ia o le faifeau, ona vaaiga faale-tagata, ae leai se tapenaga na aumai le Atua e feagai ma tagata. Ia aua na ou faapena atu, o le matua le mafaufau lava o lau saunoaga lea e fai. A lea e maua atu le lava o le alofa. Alu e faigaluega. Tele lava faifeau lea ua i inei. Tele faifeau galulue ma o e faigaluega ona o le vaai alofa i le Ekalesia, vaai alofa i tagata lotu. A o ituaiga mea lea e maua ai lau susuga lea. Aua ou te faanoanoa lava ona o le tele o lenei faamatalaga ua lafo i se tuafafine foi ia po o le tina, matua se tina, talofa e. Tetele ia upu na e lafoa sole. E le mafai ona avatua se faalagiga lelei o lau susuga leaga e Faatele o le mea lea na tupu nei. Afai o oe se faifeau, o se faifeau e le i tapenaga, aua le galuega ma le valaauina. Tagata e faifeau lelei ai, o le faifeau, te iloa le faifeau na tapena e le Atua ma lona valaauina. A o le ituaiga faifeau ia faapea, se o e faigaluega, o le a faamoemoe i le Ekalesia, o le a foi e tele pili a tagata e totogi ma faigaluega. Tele ia saunoaga faapea ua tetele ua mamafa ia upu. Oka, oka sole. Mamafa ia upu na e faia. Le tatau ona e toe faifeau. Tau pau ou tofi. Tatau ona e alu ese. Alu toe vele le toga taamu lale. Ei, o upu tuusao lava. A ko tele tatou ua le malie, o upu tuusao. Ne i faapea mai o sou. E upu tuusao leaga e le manaia. Faafofoga a le atunuu. Talofa i se tinā. Pe se tagata e leai se tuafafine, leai se tinā, ma nei tala faapea. Ke alu e sisi sou tinā. Na ona ou fautua faapena. Afai o le tagata ua tapena mo le Alii, ia, ave le lelei ma le leaga. Faasoa ma tamaitai o lagi pe a foi mai. Stay tuned. Back right after this. Lea ua mafuta mai lo tatou Malo masani foi o le Afioga i le Tausala ia Lagi, ia aua lava ni tala mo si o tatou atunuu. Ia, faamanuia atu le tausaga fou i lau Afioga le Tausala po o le Peresetene foi o le Media i Samoa, Lagi, i lenei foi tausaga, ia o tau amata le ta polokalame. Manuia faatalofa atu ma faamanuia atu foi ia le tausaga fou, ia faapena foi le tatou savaliga o le isi 12 masina o lenei tausaga 2026. Ia soifua manuia foi tatou paaga po o fea lava o lo o maua mai le tatou polokalame. Ia, talofa lava. Malo le soifua. Ia, tatala mai faasolo Lagi. Ia, o le fou lava le tausaga o galuega e tasi. Ia, ua ou faalogo lea ua molia le Taitai o le Itu Agai. Ia, ua salalau foi i luga o api o foliga. Ae lelei lava lau faamalamalamaga Lagi o lena e te i Samoa. Se aumaia sou finagalo e faamalamalama mai lea vaega. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, e sao, o ananafi lea na oo atu ai le susuga foi ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i i le Ofisa o Leoleo aua le faatinoga foi ona o le Tulafono. Ia ma o ananafi la lea na aloaia ai pe tuuina atu ai loa ia moliaga. E fa la moliaga o tuuina o lo o taofia ai ia le lana afioga molia lana afioga i le taimi nei. O le moliaga lea o le defamation ia po o le fai o ni faamatalaga ua tuuitiitia ai le tamaliiaga o se tagata. Ia ma le moliaga foi lea o le harassment, ia po o le vaega foi lea o le malosi o le faaaogaina o le upega tafailagi e fai ai ia ni mo harassment foi ia pei tau faamatau i se tagata. O lea o lo o tagi, ia o le Minisita o Aoga, o le sa avea foi ma Faatonu Sili o Matagaluega o Soifua Maloloina. O le tagi la a le Afioga ia Aiono Leki Keroma, e mafua lea i lafoga a le Afioga a Tuilaepa po o le Susuga a Tuilaepa na faia i luga o nisi o ana polokalame. O lea na taua e faapea o le taimi lea o avea ia Aiono ma Pule Sili o le Soifua Maloloina, ia na i ai ni se taimi foi lele pei ua ave faasolitulafono ai ia meatotino a le Matagaluega o le Soifua Maloloina pei o fualaau o mea faapena. Ia ua ave foi lele Totonu aua e mo le silafia e i ai le clinic, le falemai a le Afioga ia Aiono. Ia pe la le o i ina le ua ave ai mea, ia tusa lava le pe ua taufagaoi ia le Afioga i le Minisita. Ia o ina la lea e mafua mai le tagi a Aiono ma faatino ai loa moliaga ia na fai ananafi. O le aso 24 o le masina fou, ia, o le a tulai ai le Susuga ia Tuilaepa e tali ona moliaga. A lea e faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo, ia, e le na o le pau ia o moliaga, e i ai nisi moliaga faaopoopo, ma e le i a foi nei finalize ina i le taimi nei. Ia, ae o tuutuuga o lo o tatala i tua le le Afioga Taitai o le Itu Agai, ia o le tuuina atu lea o lona tusi folau i le Ofisa o Faamasinoga. O lona uiga o taofia le tusi folau i le taimi nei. Ia o le tulaga la lena, ia o lea foi la e fesiligia ai le tulaga foi lea pei ona tatala ai la ma nisi foi o tagi ua leva ona taatia faasaga i le Afioga i le Taitai, peitai o lea e le i faataunuuina le faatinoga i le taimi nei. Ia na e silafia foi e le au faafofoga, ua i ai le tagi a le Afioga i le Palemia, ia ma le faletua foi o se tasi o faipule mai lena paeaiga sa iloa maoto le Ofisa o Leoleo, peitai e le i ai se mea na oo ma o lea la o lo o fesiligia pe ono toe fai pe ono toe tatala suesuega i lea mataupu, ia pe toe ono tulai foi le Afioga i le Palemia e toe fai se tagi fou. Malo faafetai. Ua tapisa ia api o foliga ma ua faalogo foi le atunuu. O le leoleo ia ua suspend ona ua liki tua information a leoleo aemaise o le faigamalo. Sau saunoaga Lagi ma le agaga faaaloalo. E sao, ia e le fou lena tulaga ua leva ona faasilafia e le atunuu. E i ai lava taimi e o atu ai ia osofaiga a leoleo, ia ua leai ni tagata mai fale. Ia o le matou feiloaiga la ma le Afioga i le Palemia i le vai amataga o le vaiaso nei na ia faamaonia ai, e lua ia ni malu o le Malo ua faamalolo le tumau ae fai suesuega. Mafua la le masalomiaga o laua ia lea e liki ai tua ia tala po o taimi foi lele e alu ai le osofaiga a leoleo. Ia o se tasi o lea o lo o faamalolo le tumau i le taimi nei, ia o lea sa avea ma taitaiina le vaega foi lele o le puipuiga po o le security a le Afioga foi i le faapito a tulai mai i le tofi Palemia i tausaga ua mavae. Ia o lea la ua faagasolo suesuega i le taimi nei, ia ae matau mai o le Afioga i le Palemia, ia o le Minisita lea o le Matagaluega o Leoleo, lea ua ia tautino o le a tuumalosi ia le Matagaluega e faatino lo latou tiute aua lava le foi. Taua foi e le Komesina o Laga nei ua i totonu o le atunuu, ma o taumafaiga la nei ina ia foia le tulaga lea, ia e aofia ai la ma le puipuiga la lea o faamatalaga ma information e mafai ona maua e leoleo e faatino ai latou osofaiga ma puipui mai le tulaga foi lea o le soona mama mai tua o faamatalaga ae le i oo faataunuuina fuafuaga a le Matagaluega. Ia e toalua la i laua lea ua faamalolo le tumau i le taimi nei a o faagasolo ia suesuega. Malo faafetai, faafetai Lagi. Ua faalogo ua 25 paugata ia ua toe tatala i tua. Aisea? Ia, o le pili o le Kerisimasi lea e i ai matou faiga lea foi i tausaga uma lava. E i ai e talosaga ai ia pagota mo le palola. Ia, tausaga la lea ua tea atu nei, 71 ia Talosaga. Pagota sa talosaga. Mai le 71 na, ia e 25 lea ua talia le latou talosaga ma ua tatala i tua. Mataulia mai la, a faapea tatala oe i tua, e le faapea ai la ua maea ai lau faasalaga lea na faasala atu ai oe i le faamasinoga. Mo le faataitaiga, a faapea e 5 tausaga falepuipui ai oe, a lea la ua e tamagalo i tua i le palola i le taimi nei ae faatoa 3 tausaga talu ona tuli, ia e te toe saini lava i le Ofisa o Leoleo i tausaga e 2 seia maea lelei ai le 5 tausaga. 25 la lea ua e tama foi la malele Paulo, ia po o King Faipopo, o lea ua magalo King Faipopo mai tua i le palola. O le palola la lea o le talosaga lea na tuuina ia latou ia sa faatino i le aso 10 ma le aso 11 o le masina o Tesema 2025. Ia ma talia ai loa latou talosaga. Ia ma lea la ua i tua i latou aiga, ia ae o lo o faatino lava le tulaga lena e saini seiloga e maea ia le taimi na faatalaina atu ai e le faamasinoga. Tusa o lea ua nofo vaavaaia Lagi sa o le faaupuga lea. Lagi, e faamalie atu le maimoa mai o le tatou atunuu, lau faafofoga ma lau silasila mai, ia ona o faaletonu le tau i Samoa. Ua le lelei ai ia fesootaiga ma le tamaitai tusitala ia Lagi, ia i nisi o tala mai Samoa. Ae maua le avanoa e faasoa ai ma le Afioga ia Taulapapa pe a taliu mai. Take a short commercial. We'll be right back. Faailoa atu le tatou atunuu o lea foi ua mafuta mai le ia o le Malo masani lava le TV Samoa. E le tau faailo foi le afioga ia Taulapapa o le tasi foi o tamalii o galue foi i totonu o le tatou TV, ia aua lava se faafofoga a le atunuu. E faatalofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou lau afioga Taulapapa, ia lenei foi vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, malo foi le tauatai a o tau amata feau ma galuega, ia o le 2026. Malo le soifua, faatalofa maia o lo tatou atunuu ua amata ai le ta faamoemoe ma le agaga faaaloalo. Ia, e muai faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa, ia e pei ona muaimalae foi le tuulima a le Afioga i le Faatonu, ia, le Susuga i le Tuilaepa Laalaa Lafoga, ia aemaise foi o Tiakono Toeaina a le Matagaluega i Amerika nei. Ia o lea foi ua saunoa, ia, e manuia tele le tausaga fou e ui lava ina ua afa le masina, ia ae le mafai lava o lea e le i uma Ianuari. Ia matou te avatu ai i lenei itula, ia le agaga foi ona ua maua se avanoa, ia e avatu ai foi o le a se mea o le a taumafai i ai aua le amataga o lenei tausaga, ia avatu aumai, ia a o so outou finagalo, ia aemaise lau faafofogaaga Samoa i mea ua tutupu, o le a tutupu ma ua tutupu, ia tatou te amatalia ai lenei tausaga i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia afua mai mauga tetele seia paia mauga iti, ia le aufaigaluega totofi a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga o lo o latou tauasuina le ipuvai o le ola, ia faatalofa atu i lenei itula, aemaise foi ao sinasina o lo tatou atunuu, tama ma tina matutua, ia seia oo lava i faletua ma tausi o tamalii ma failauga, ia seia oo lava i le loaloa o fanau ia a si o tatou atunuu. O le mea lea, ia e momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Faatonu, ia aemaise le lua vaa seelua, sau se taimi ia oo mai foi ia le Afioga ia Aumua, ia ae ua ta amatamea ia ona o tulaga e pei ona i ai le polokalame a le TV Samoa mai San Diego i California nei, ia e faatalofa atu ai lo tatou atunuu i lenei itula. Ia ma le faaaloalo. Malo faafetai Taula o lea ua pau le tanoa ua faafofoga foi le atunuu. Ia, ona o le tatou taimi tau tulituli, ta amata maia le o lea ua nofo silafia le atunuu. O lea ua molia le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ona o ni lafoga foi, ia aemaise le tele o le mau mea sa pulu faasalalau ai le Afioga i le Itu, Afioga i le Taitai o le Itu Agai le, ia le tele o mau tala e feaveai, taufaaleaga. Ae pei ia ua sese le tagata lea ua taufaaleaga i ai. O lea ua molia. Ae aumaia sou finagalo Taula, ma le agaga faaaloalo. O le a se tulaga o mea faapea? Ua lea ua pei ua soona fai lava le toeaina faapea ua tele lona power ua leva i totonu o le o le a foi o le faigamalo, so and so. O le a sou finagalo? Ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le faafesili. Tui, ia ona o le amataga o lenei tausaga, ia e pei ona maua foi i lau faafesili, ia e pei lava o saunoaga a le toeaina e masani ai, e tuuaia lava ma fai mai o polokiki palapala. Ia, ae ua silafia foi, o lea ua pei ua faasagatonu ia le finagalo o le Atua i si o tatou atunuu. Ona o lea ua aumai tonu lava le ta i le mea ua tatau ona i ai. Silasila i lea tausaga, ua leva ona afatia mai le folauga. E moni lava sa tulai mai le faigamalo a le FAST, ae e te silafia lelei, ina ua tulai mai le palota i le 2021, tatou te vaai faale-mafaufau i le aumai e le Atua, tai 25, faatutusa e le Atua, ona e a? E i ai le aia tatau a tagata. Sa i ai le faualuga ma le manatu o le itu a Susuga ia Tuilaepa foi se i tulou le suafa po o Sailele. Sa i ai lava lona finagalo e le ausia e le HR e le FAST. Na aumai loa lea e le Atua fai mai, o le a faatutusa oulua. Ae i ai le laa fai e ave i le FAST, leaga ua amata ona tofia e le Atua. Ua ui foi le ia talosaga a le atunuu. Aisea? Leaga foi ua loke loa e Tuilaepa ia le tupe a le Atua, o lana aufaigaluega ma ave i le faamasinoga, o i ina tonu lava lea. Lea foi sa aunoa i ai le Fofoga Fetalai lea sa i ai a le HRPP. Ua sese le, se i tulou, ua sese le maliu lea ua tatou faia. Ua tatou o agai i auauna a le Atua. Lea la ua tulai mai, ma tatou vaai ai i le sauga, o le a le tofiga na tuu e le Atua. Laauli, tuu i ai le, ave le faaaloalo i le Sao Faapito, ave na te taitaia. Ma le agaga o la e i ai, e tumau le FAST. Ae a, sa vaeluaina lava. Le ala lea na faatutusa ai e le Atua. O le FAST ma le HRPP, faigamalo na mai le 21. Moni lava. Faigamalo na e lua na omai lava i le taimi lena, seia oo mai loa ina toe tulai mai loa ma vaelua loa le faaiuga o le tausaga lea na tea atu nei. A na faapea e silafia e le Atua ma ia tuu mai ma iloa e le HRPP o lo latou taimi lea e toe foi mai ai, o le a le mea na tupu? Aumai lava e le Atua 30 ma ona tupu. Mai le 25 ua 30 ma ona tupu, 31. Ioe. O i ina la lea ua iloa ai loa, ua silafia lava Sailele, ua matuai faiaina lava le tulai i le mea lea ua i ai. O i la, lea la ua tatou vaai ai, o le loto tiga, o le loto taufaaleaga, ia aemaise foi o le oo mai o tele o faaosoosoga na aumai ai, lea lava la ua aumai ai lava, o lo o fagufagu mai pea ma fagufagu mai pea. Ae ina ua tofia nei ma tulai mai ia le susuga i le Laaulialemalietoa, o fea la o fai i ai ia faamasinoga na fai nei? E savali lava, ioe. Lea la ua tulai mai, lea la ua faatino loa le mea, e a? E lelei la pei ona ia saunoa ma fai mai, o le laau na fau, lea a saunoa i ai Tuilaepa nei. Saunoa ia Sailele fai mai, e vaai ai o le mea na fafau o lea ua ai. Ua, lea la ua toe ū lava le au, o le laau na ia fafaua, lea la ua, lea la ua ave sao loa i le faamasinoga. Ioe, lea ua ave. Sa ave lava le tuualalo ma avatu le tuualalo a polokalame a tatou, tausi lona mamalu. Ioe. Afai o ia o le tama matua, ua lava ma totoe. Ia, a o lea foi ua toe faamalau mai a latou galuega, o auala tetele, o moli, o paipa ma ai. Faamolemole, e le o ni tupe a le HRPP, o tupe a Malo tetele, o lea sa latou avatua e tapena ai le tatou faigamalo. Ua sili la ona alu le malosi o le faigamalo o le HRPP mai le 40 tausaga, tapena ai mea nei, ae galo le toe fale. E pei o le upu e masani ai le atunuu, e le o le fale, a o le anofale. O lona uiga o totonu o aiga. Lea la ua oo nei loa ina ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa, aapa loa e a? Aapa loa e a? Aapa i ona tagatanuu. Le tofa la lea ma le faautautaga lea, lea sa galo lava i le itu lea i le HRPP. Sa sili ia i latou le vaaiga, sili ia i latou le omai o tagata ma fai mai e a ma a, sili ia, a o le a le mea lea ua tulai mai nei? Tutulu falemai, pepe uila. O ai la ua tuai i ai? La ua faasagatau i le a? I le faigamalo ua tulai mai nei. Aisea? Leaga foi ua leva ona mafuta le aufaigaluega ma i latou uma ma le faigamalo lea sa tulai mai ai Sailele, a o lea la ua toe a? Lea la ua toe amata ona o tagata taumafai a, ia ua e tagai la i ai, faamavae lea, faamavae lea ulu o Matagaluega. Le uma atu konekarate a lea CEO, faamavae atu lea. Aisea? Leaga ua latou iloa, o lea ua ataata mai matagi lelei, lea ua ataata mai le aumai a le Atua, e sili ai la le tuua loa ae alu e fai se isi ana galuega. Ioe, e tausi lona mamalu. Ioe, taiulu uma ia ua latou iloa, e sili le o e fai a latou a, i lo le afaina mulimuli ane. O ai la? E le alu atu. Lea ua tulai mai nei le miliona. E le o se miliona na fai e le HRPP. O le tautinoga a le faatuatua i le Atua. Sa tapena la e ave i totonu ina ia fai ma latou avanatau, tasi lea o pine faamau. Tala faasolopito le lalolagi atoa, e leai se atunuu ua ofo se miliona mo ona tagatanuu. Ae fia itumalo? 51. 51. E le Amerika po o ai uma nisi atunuu e leai. Na ona ave o se tupe pe 2,000 tagata ma Samoa, mea muamua lea. Lea la ua feita le itu lea, ma latou fai mai o faipule tatau. Alii e, o le tulaga na sau ai Samoa, e lua lava tofiga, e le au tele i ai se tofa i luga o tofiga nei faa-Palemene, faa le Ao o le Malo, Palemia. Tofiga ia e seasea e le mafai. A o so o se tofiga lava e tau e Taitaifono po o a uma lava e lavea i totonu o le Tala o le Tupe a Samoa, e alu sao lava i le PSC. E faasalalau foi e le PSC. A avatu la i ai fai talanoaga ma mea uma ia, ona faatoa. O le mea lena lea na amata ai ona tilotilo le faigamalo lea na tulai atu ua tuanai atu 21, ae pei ona ou fai atu, sa omai lua HRPP ma le FAST. Ioe. Lea la matua manino lava le ata o le vai ina ua solo ua tulei ese e le afioga i le Sao Faapito ia le FAST, ae ua tulai mai lava ina ia faaauau le mea lea ia manumalo. O le pine faamau, a lea na molia Laauli a le Malietoa. Ua tiga foi se i tulou le faafofoga a Samoa, ua tiga foi taliga o le fai mai o le pepelo, o le taufaaleaga, o le fai mai o le pepelo i totonu o le falefono, ma fai mai e leai se Laauli a le Malietoa. O saunoaga ia tatou te vaai ai, o le saunoaga o le taufaaleaga. Ae sa le avea ai ia tausaga. Aua foi e lea tatou te vaai, ua o atu faafia ia le susuga a Laauli a o avea ma Minisita, e ave ia tagi e tusa ai o le tuuaiga foi lea sa i ai. E avatu e leai se gaoioi a leoleo. Ua a nei la? E le a la le mea lea ua tupu? Lea la ua liliu loa foi le itu lenei, ave sao lava, ae aumai la e, e le aumaia ni mea ia pei o mea ia lea e taua se i tulou le maliu o se alu foi. Pe aumai i luga o le a? Aumai sao lava i luga o Minisita ma CEO. O ai la lea latou te aumaia le tagi lea? E le o aumaia e ni tagata la. Lea ua aumai i luga, ua aumai i tumutumu. O le mea la lena e tau mai ai, lea la ua faatoa taaalo sao la tama ia i luga o le laina. Ioe, lea ua aumai e le CEO, o le sa avea ma CEO o le falemai, lea ua avea nei Minisita, a lea ua lago, lea foi ua sau ai ma le afioga i le alii Palemia, leaga ua fiu. Ioe, e le faapea la e omai faapea o se omai e tali fuaitau, ae ua taliga foi. Tala foi, e tau foi ma tatou i le faalogo pea, faalogo pea. Ia lea na ou faalogo nei, o la ua sae foi i le Observer, ona o le article lea na fai foi e le Observer. A o tama foi o le Observer, ioe, fai mai lava ia o le Observer. A o lea ua ita nei le Observer, fai mai e le iloa po o ai le tagata lea na tusia. Silasila i ai i le mea lea. Ona ia saunoa lea fai mai o latou na faatuina lea mea o lea. O fea o i ai le 40 tausaga sa latou mafaia ona ofoina atu se miliona i itumalo taitasi. A o le a la le mea lea ua tulai mai nei? Lea ua omai nei e kau i luga o le miliona. Lea ua 2 miliona lea ua aumai e le FAST. A lea ua omai fai mai o latou e tatau ona tufatufaina, o latou e tatau. Ioe, o le soalaupule lea, o le pasiaina o le Tala o le Tupe. O le uiga lena, e le faapea e alu le 2 miliona lea alu lava fai i tua i o. Leai, e aumai i totonu o le Tala o le Tupe ina ia pasia ona tuu atu loa lea i le Matagaluega latou te faasoasoaina. A o ai la e pule pe a oo i le taimi e faatino ai? A lea ua manino, fai ia Pule Faatonu o itumalo uma. Ioe, o lea foi la ua sae agai ia i latou e le i o i ni tusi apalai. Sole, a ua le apalai lava, ia malolo lelei. Ioe, e leai se mea o le a tatou finau ai ma outou faapea mai o matou o faipule, o tatou i le laina o mea uma. Afai e o ia CEO, apalai uma ia tagata uma ia, mea taua ia aafia ai Tala o Tupe a le Malo o Samoa, e o uma lava i le laina lena. A o le a le mea sa fai? Sa pule lava le Kapeneta i aso ia. Sa pule lava Sailele ma lana vaega, o ai e tofi, o ai e tofi, ioe. Lea la ua faatoa amata ona toe faatulai mai. Ia lea la ua tatou vaai loa ua amata loa ona faasaosao mea ia, faamavae lea, faamavae lea, pei ona ou fai atu i le taimi ua sola. A o le atagia mai e pei ona i ai le moliaga, ia lea la ua sau, e tulai i luma o le Faamasinoga po o le masina fou ea, lea ua manino mai e tulai ai. Ia, o lea la ua ia saunoa, e leai, e fai mai, ia, tatou saunoaga, tatou aiai tuava. Ia o la e aiai tuava. Faapea o atu nisi o le atunuu, o lea la latou o, o outou o taitai, lea la la vaai la i ai. O lava sa e tuuaia, tuuaia, tuuaia lenei foi tamalii ia, ua leva ona lua faatasi ma le susuga i le Laauli. A o lea la ua e saunoa, ia, e leai, o lea la e faatali mai, o atu tou te aiai tuava, ia o la e fai. O le a tapuai Samoa ma faafofoga Samoa, a o fea o le a fai i ai la outou finauga ma le tofa. O i foi e manino ai, o a taufaaleaga, ioe, o a molimau pepelo, o a mea uma, ioe, aua o i lea o le a sau ai uma i luga. A tatou vaai la i o i foi la, o lea e i ai uma lava mea sa i ai le tuuaiga i le susuga i le Laaulialemalietoa i tausaga ua tuanai. Ioe, lea sa i ai le tuuaiga i le susuga i le CEO ia Dr. lea Aiono i le tausaga ua tuanai. Lea la ua Minisita, ia lea la ua fetau, ua fetaui ai se i tulou le pei o le upu foi lea e masani fai mai, o lea ua fetaui pusi i luga o aupa. Lea la ua fetaui taitai, se i o tatou vaai la i taitai ia o le a fetaui, po o le a le tulaga o le a i ai. O le a taatia le susuga i le Afioga i le Palemia, a o taitai ia, leaga o lea sa ia saunoa ma ia aumai le conflict of interest i totonu o... Leai, e faamalamalama pea Samoa. E ao ona outou silafia, aua ne i o tatou tau le pua ma lafo. Ae pei o le agaga lena e avatu ai e tusa o le faafesili. Leai, o lea la ua alu sao lava. O lea foi ua tatou vaai i le Matagaluega a Leoleo, lea faatoa tulai sao lava lea e faatino ni a foi moliaga. A o le mea lea sa avatu i aso ia, e avatu faatalitali ai lava, e oo mai nei lava e leai. Ia, ae pei o si faaopoopo atu lea, e pei ona avatu i le taimi ua sola. Leai, o lea la ua tatou vaai, lea ua ataata mai matagi lelei, ia o lea ua amata ona tea atu ia le fita ma tatou vaai i le pogisa, ia ae pei o lea ua ataata mai le malamalama, tatou te iloa ai mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, ia aemaise o lenei vaitau i le malosi o le aisa la ua i ai ia Samoa. Ia ma le faaaloalo Tui. Faafetai, faafetai. E fia tuliloa pea le amataga o le ta faamoemoe. O le mea lea ua i ai Tuilaepa ua fesasaai faaloulemaga lona finagalo. Ia, o le anava o le tagata ia o le sese. Tatou te tomanatu foi o tatou Samoa e maua i le loto faamagalo ma tumu le faaaloalo. Ua leva ona tatou faaaloalo i le tama matua, aemaise foi le afioga i le Laauli o le Malietoa i lana foi faaaloalo i le toeaina. Ae perhaps i lau, po o le mea foi o le toeaina, ou te tuuaia foi ia tagata ia o lo o lagolagoina le toeaina, ia polokalame ia pei ona i ai Sioeli ma o fesili tau faaleaga, o fesili tau faaosooso, sau ia Pulotu, o maaa, o tagata ua maaa loto, ua leai lava se fautua lelei, leai se tala lelei e ave i se toeaina. Ae pei o le uiga lena, o le a, o le a sou finagalo i fesili faavalevalea ia e fai e le aualii ia, ma fesili tau e faaoloataua ai le atunuu, e leai se filemu e maua ai, aemaise lava le susuga lea ia Sioeli. Ma le agaga faaaloalo Taula. Ia, faafetai, faafetai lava i le faafesili. Moni lelei au, e pei o le tasi lea o mea ua tatau ona se i silasila i ai le tatou, ia le vaega lea a le JOS, pe alagatatau ona se i silasila muamua i ni fesili ona faatoa ave ai laia lea o si a latou faafesili i ni interview, pe mea o i ai se faavae e aafia ai tulaga ia. Aua e moni lelei lava, a fesili ia le, se i tulou foi ia le tasi foi o alii o lo o faasalalau lea le lea pei ona e taua Sioeli, e fesili i fesili e lagona ai e tali mai le toeaina, e matua tali lava i le tali e tau mai ai, e matua leaga lava le loto ia i latou. Aemaise lava, tuuaia ia, a o le susuga lava i le Laauli a le Malietoa. Ioe. Lea foi la e tau tuliloa mai ai le polokalame lea mai a Niu Sila a le susuga foi ia Sala, ia po o le Pulotu. E ese foi le sau. Ioe, o lea ua pei ua omai foi lele ua faasagatau agai i le susuga i le Afioga i le Palemia. Ae pei o le mea lena ua tatau ona fai se fuafuaga i ai i tulaga nei. Aua e le faapea o le a tuufau ai se i tulou lau faafofogaaga Samoa, e le malie foi i le faalogo, e le lelei foi i la tatou vaavaai. Leaga o le mea lea o lea e saunoa soo ai lava le toeaina, fai mai, o le polokiki palapala. Fesili la ia o le polokiki palapala lea e fesili ai le aualii ia. Ioe, a na polokiki mama, fesili ni mea e aoga. O le a, o se fesili ia i le susuga ia Sailele ua loa lona tofa ma le, o le a sou silafia, o le a se mea e ao ona lelei ai Samoa? O le a se mea e lelei ai le tofa mo Samoa, a o le a se mea e silafia e tatau ona fautua ai le faigamalo? Fesili ia. A o le fesili lea e pei foi le, o le tau o oloa lea e i ai o le matua taugata. O le a sou silafia? O i ina, o fesili lava na e fesili ai pea, fesili ai pea ma lui ai. Ua a nei la? Na o fetaui lava ma le tau o le pusamoa lea e $35. Ua toe gagana la i ai fesili ia. Ua a nei la? Ua mafai la ona toe fesili, o le a sau faafofoga lau susuga Tuilaepa? E fia tau o le pusamoa? Lea ua $35. A o le taimi sa taugata ai, sole, e le misi lava. Ioe. E oo i le vaalele, e oo i mea ia, ua a nei la? O le mea lena e fai atu, e le po pea se nuu. Ioe. E sau le, e ao ma po, ioe, aua e le mafai lava ona tuua, e ai lava le taimi. Ua a nei la? Sau lava le pusamoa i luga 35, pisa foi i tagasima i lea vaitaimi. Fai mai o atu ua tai fia sefulu, na ona pa tagasima sau 10+, ua a? O le mea lea, pei ona e saunoa lau susuga, sao lelei. Tasi lea mea ua tatau ona silasila i ai ia le Peresetene o le JOS, ia aemaise ai foi o le Tuafafine, se i tulou ia Lagi ma le la outou poe, tatau ona fai se fono e toe iloilo ai ma toe timata ai le upega ma toe afua ma toe vaai ai ina ia fai fesili i le mea e tutū faatasi ai Samoa. Ioe, mea e mafai ai ona maua e taitai o Samoa le fiafia. Aua o fesili loa laulii ia, na o mea tu ia e tu i ai lava ia sikoiga o Laauli o le Malietoa. Ioe, e pakatu lava, e aumai lava o fesili nei. Ioe, ae tatau ona toe vaavaai i ai, na o se talosaga e tuu atu i tafatafa o le Peresetene a le Trust. Liuliu le tofa ma ia mataitu. Afai la tou te o e mataitu pea ma vaai polokalame lea o lo o fai pea e le vaega lea ma le susuga i le Tuilaepa, se i tulou ia Sailele, tatau ona outou matau, o fesili lava ia e fesili ai foi i le isi polokalame. O le isi foi polokalame ua misi ae oso ae le vaalele faasalavei ane. A uma ona faasalavei le vaalele ua oso ae fai mai o le miliona, o le poloketi. A uma le poloketi ua oso agai i isi mea. O le a le mea o le a saga fai ai? E le o ni mea, o mea o le tapenaga a le faigamalo. Ioe, lea foi na vevesi nei, fai mai o le tofiga ua fai e se tasi foi o sui o lo o tulai mai. A lea saunoa lava ma aumai ai, ona e a? E fesili laualii ia i le susuga ia Tuilaepa, ona sau ai lea o le toeaina, ua sau ua le, ua pei ua tatasolo foi lele, ua le tali, ua maua se tofa na te tali ai. A o lea ua, o latou fesili ia ua leva ona tapena i ai e talanoa ma Tuilaepa ma le susuga ia Sailele. Ioe, ae ua pei e oo i le taimi e tali ai le toeaina, ua le tali mai i le tali e tatau ona aumai ai, ua faaaveese e le Atua le mafaufau i le mea lea. Ioe, na tali mai loa laia lea, ua na o le tau faaleaga lava. Se i tulou lava le polokalame lea na tea atu nei i saunoaga a le toeaina, lea ua te i ua aumai ai ia le pei ona ia taua ia le tuaa le tina o le susuga i le Laauli ma le faletua o Laauli i mea lea e tupu nei lea sa lagona lava le faanoanoa, lagona lava le faanoanoa. Leaga e le tatau ona aafia fua ia le maaveave o le aiga o le susuga i le Laauli. A lea na manino lava le kilipi lea nei na ou faalogo talu ai le mea lea na alu ai le solo tetee. O lea la e saunoa le toeaina, fai mai o le a logo itumalo uma ia le HRPP ma omai. O fea la o tapena i ai ia sui o le HRPP? O le a ea le mea ua latou le se i talanoa faafaletui tapena ai ia le faamoemoe? Aua o le isi 5 tausaga lea na fua nei, e iu lava ina matua leai ma se HRPP. Moni. Leaga o lea ua vaai atu nei i le ataata lea ua tu mai nei, o lea ua amata ona sau i luga le faigamalo. Ioe. Ma ia taua ai foi suetusi ma mea faapena, o mea na e tatau ona i ai le tagata qualify ma mea, e pule lava le faigamalo, ae le i tulia e le Malo. La o le a faamavae, ae ua iloa ua uma. Ae pau lea o le tofiga, na o le tai 3 tausaga uma CEO e ao ona e silafia Tuilaepa ma le mea, ae na fai e Tuilaepa 5 tausaga o le suetusi. Ae na tuli e Tuilaepa ia le susuga ia Rimoni, manatua foi Ah Chong, lea sa Chief Auditor, ina ua avatu le lipoti lea na avatu a Rimoni e tau i le faigamalo i le tele o le faaletonu, te i lava ua fire le tama. Ioe, fire si tama lena sa suetusi. O ai la na avatua ia mea ia o lo o fai mai ai nei, ua fou uma mea uma ia ua fai ua avatu i ai? O ai na avatua talita? O ai na avatua pulou ia a leoleo i le Matagaluega a Leoleo? O ai na avatua pa ia o lo o pa ai tai Mulinuu ma mea uma? A, HRPP, susuga ia Sailele ma le ma le afoi ma le Komesina sa i ai i ia vaitau. Ioe, ia Ike, ka. Ua avatu uma nei la mea ia, o le a la le mea lea ua tupu ai ia Samoa? Lea la ua, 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 ua afaina ma ona, ona faasaga loa laia lea fai mai o le FAST. O le FAST o nei. O le, o le upu lea fai i le FAST, o matou nei a o outou taeao. E fai agai ia ai? Fai mo alo ma fanau o Samoa mo le lumanai. Ia, pei o se tali atu lea e pei e moni ai le saunoaga, o le tasi lea o vaega o lo o ua afaina ai ia le tatou faigamalo, ua le fesili i ni fesili e atinae ai le faigamalo, ae o fesili fai mai, o lea sa matou Sa matou fesili i le susuga i le Laauli a le Malietoa, o lana tali lea, aisea tou te toe o ai? O le fesili lena i le aufai faasalalau, le media. O le a le mea tou te toe o ai e toe tau i le toeaina? O le a ua leva ona matamata ai Tuilaepa i tou interview. Ae o e laga se mea faapea, o le a sou silafia, o le a se mea lelei? Ia lea ua laga mai le falemai ananei. Fai mai e leaga pa, e leaga mea, a o ai la na faia mea na? 40 tausaga na tuanai atu nei, fesili lena. O le a la le mea na le o ai mai le 40 tausaga e uela lelei ni pa auro, fai faalelei ni mea i o i le falemai, aua ne i toe tutulu le falemai, aua ne i... A lea faatoa tulai nei le faigamalo lea a le FAST, lea e le i atoa. Aua le tauina maiga le FAST lea ua tuanai mai le 21. Aua. O le FAST na mai le 21, lea ua fai atu, o le HRPP ma le FAST lena na omai faapea e toalua. Na faatutusa e le Atua. Tai 25, 25, tasi loa na ave i le FAST, na omai ai loa lea ua pei o le, ua pei o le, o le, o le, o le taaloga foi lele pe a e alu foi lele le e te alu ai i Vegas ma e na ona oomi lava omai ia, ia, ia au e lua foi omai, ii, ioe, faapena. Ioe. O le uiga la lena, lea la ua tulai mai le FAST, le uluai taimi lenei mai le 26, a la lea, ia ma aua tou te toe lotea le poloketi. E le o se poloketi a le FAST, e le o se poloketi a la susuga Laauli, e le o se poloketi a Minisita ma i latou, o le poloketi a Samoa. Na ala ona fai le poloketi a Samoa ona o tupe lava a Samoa, lea ua liuliu le tofa, tapena mai ai e le FAST se mea latou te aumaia e taui ai le tatou atunuu ma avatu le tatou atunuu. Ioe, ae le o se mea faapea, ua leva ona outou i ai i le 40 tausaga. Na i ai se, ae ua outou faafofoga nei o i ai se atunuu o le lalolagi, nofonofo lava ave se miliona mo lea i nuu ma lea itumalo. A o lea o le a fai mai o le a fono itumalo. E pule outou. O le upu e pule lava Sitafine i le lona sa. Ae le pule outou i le faigamalo, o le faigamalo o le Malo Samoa. Ioe, e le omai se vaega toaitiiti e pulea se faigamalo. Na ona outou omai e pei o le upu a outou o i totonu o le faiga o le Palemene, e agaia, e agai. Ae a outou omai i fafo mai le Palemene, o Vaega Faaupufai. Malamalama i ai, e eseese mea ia. Ese le Vaega Faaupufai, FAST, HRPP, SAP, vaega lena e omai i fafo, talanoa ai. O le mea foi lena e leai ai se aia tele a le Fono pe a outou talanoa i fafo, leaga o lea tou te talanoa faavaega faaupufai. E le tou te le o talanoa faapea o se vaega e agaia. Ae a oo loa i le taimi tou te o ai i totonu ma tou faafesagai ma le ma le Fono ma le Palemene ma le Fofoga Fetalai, taimi la lena e i ai le itu e agaia le faigamalo. O le a la le mea e fai e le Itu Agai? Omai e opogi le faigamalo. Ae le o le omai e taufeau pei e tauai foi lele mea pei lava ona fai mai, ia o lea matou te vaai atu i i, o le a le mea lea i le Tulafono? Lagolago. Aua a outou lagolagoina ia Tulafono ia, o Tulafono, ua a nei la mea na outou faia e leai se Itu Agai na lagolagoina ia mea na outou agaia i. O le a la le mea ua tupu? A lea, lea ua toe o uma nai sui usufono ia e fai ia, lea ua toe o uma e fai ia latou faiga palota laiti. A o le mea sa i ai e leai. A e fia alu lava oe i le isi itu, alu. Ae na mafua foi e le HRPP, ua nofo kolosi le laina, fai le faaiugafono 2/3, pasia ai, a e fia alu i o, e le mafai ona e alu i o, seiloga e te a, te alu fai lau faiga palota. Ia lea na saunoa. Vaai la i le faaaloalo tele ma le aumai e le Afioga i le Palemia i le fono lea na uma nei. Ua tau manino lava, momoli atu le sui o le Tutoatasi, e fai i Vaisigano, tasi, o toe fai. O e uia auala, o e uia lelei auala, a fai loa e malo mai i, omai lea lea ua omai i totonu o le FAST. Ia, e pei o le agaga lena e tau faamanino ai le mataupu lau susuga i le Afioga i le Faatonu, ina ia ao ma silafia e Samoa, o le mea lea e tatau ona fai. Tilotilo le CHOS i le latou vaega ma le media, e le au i ai sa matou, na ona matou tuualalo e avatu. Leaga ua tiga ma matou faalogo pea i fesili e le tatau, a ia lava le tofa. Ma ia tuu ia lea mea fai mai o matou e tutu i fea, e tutu i fea, e tutu i fea. Na ia ala ona matou tutū matou i le FAST, ona ua matou iloa, matua leaga faia lava le HRPP. Leaga o matou na faavaea. O matou nei na amata mai ai le HRPP, pei lava ona avatu. E le HRPP e le o se mea faapea na fa... Taula e lave fau atu a o e saunoa i le poloketi lea o le miliona. A manatu atu le omai a le HRPP faipule e manao, ua manao lava e take over le Taitaifono. A o lau fesili, na pau lea o le mea lea na omai ai, a na leai nei la le pilioka le poloketi lea o le miliona, o le a se latou plan B na aumai e manuia ai le itumalo? Lona uiga e leai lava ma se isi mea i o latou mafaufau. Na pau lava le mea lea e omai ai, o le poloketi o le miliona. A o latou kola ma isi mau mea ia na faasala, o fea mo i ai na mea? Ia, ae pei o le uiga lena o lau fesili, o le a sou finagalo? Pei e omai foi lele, pau lava le mea lea e after ai, o le poloketi lea a le FAST. E leai se isi, e leai se latou plan B i tua atu a mea na omai e saili le manuia o le itumalo i se isi, i latou lava fuafuaga ma latou plan i totonu o le faigamalo. Sau tali faavavevave lava taula ona o le tatou taimi ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai ona o le ta taimi. Silasila foi Tui, i le 21 na aumai ai le poloketi lea i totonu. Sa tele ia fesili, ae ina ua tulai mai nei la i le 26, lea la ua manino ai i i, ua i ai vaega tumaoti o faavae e uia. Pei o le mea lea e pisa ai nei i le tuanai atu o le miliona, sa leai se faavae e limiti ai taimi e faaaoga ai le tupe. Pei la ona i ai taimi ia na manaomia ua alu le faiga palota, a ua uma ona avatu tupe, e le avatu la tupe na tuu i i, tatau ona avatu distribute loa. Ioe. A o le a la le taimi na ala, o le a le mea na ala ai, o le a liliu la e faasaga agai i le FAST, ae le faasaga agai i le SAP o latou lea na release ina tupe. O le fesili tele lena. Sa tatau ona fesili lau vaega i le SAP, o le a le mea na tou release ai ia le tai miliona i le taimi o le a latalata i le faiga palota. E leai lava se isi o fesili i le mea lena. Ae a na le release ina le tupe lena i le taimi lea e fai ai faiga palota, e leai se mea o le a lote ai e faipule ia na, ona tuai loa laia lea, fai mai o latou, o tupe lea na fai ai campaign ma tupe na. Ioe, a o le tulaga lea e pei ona i ai, pei ona ou fai atu, a na leai nei se miliona ma se 2 miliona, o le a la le pei ona e faafesili ai? A lea ua omai nei e taufao le miliona o le poloketi o lea e taumafai i ai ia le FAST e faatofutofu ai ia le atunuu, o le a se mea e maua? E vaai le faamanuiaga o le tai miliona lea e sau nei, ua tele itumalo ma nuu ma afioaga ua alalaga ai. Ioe, a o lea ua sii nei i luga i le 2 miliona, o le ala lea ua ikaka ai, ona ua iloa ua le miliona, a ua 2 miliona. Ioe, a fika la i le 2 miliona lea i le tausaga lea i ai mo le 5, e 105. Ioe, toeitiiti lava 105 faaluaina. Ioe, 250, 100 ma le a, 101 ia le, a fika la i le 5 tausaga, tusa e 500 miliona lea o le a faasalalau a le itumalo. Ioe, pe a fika i ai 51 lea faatele i le 5 tausaga lea o le a ave ai nei, tusa e 5 miliona, e tai 10 miliona a le itumalo. Ioe, ae a na leai nei, e leai lava la, e gugu lava Sakaria. Ioe, ma o ai lava e tau fai mai e a ma a, ae pei ona o lea e tau aumai le latou, latou foi ia avagatau ma faapea mai o le kola, o mea ia, ma le a ma le a. O lea o le a tau mulimuli fua i mea a Amerika ia. O le kola o le mea a Amerika. Sole, aua tou te tilotilo fua i isi faigamalo. A tou fia fai, fai pei o le FAST. Sue le miliona. O le kola, o le kola Amerika. Ua leva ona fai le mea lena. Ioe, o le kola Amerika ma pelega ma mea na e fai e outou. Aua tou te tilotilo, ae tou te feita ia Amerika. Ioe, o le mea lea e tau sao atu lava, o le kola, na tou te vaai i ai o le kola o le tasi lena o tupe maua a tagata Amerika. Aua la tou te faataitai ai, leaga e le au i ai le tou malosi i le malosi o le power o le Malo lenei. Ae faataitai outou ma tou o e faalagolago, o lagolago le faigamalo i le poloketi. Ioe. A fai mai lava le faigamalo, malolo ia i faipule, huaʻi i, talia, oe, oe support. Ioe, a me, o le mea na iloa ai mo le mea o le lea e te saunoa ai fai mai transparency, accountability. Ioe, o le a la le mea le o e lagolago? O, oe e opogi faatasi ina ia manuia le itumalo manuia. Ae le o le o e faaituau ma o e faaleaga ai ia loto o tagata, ae leai ai ma se mea e maua. Ae a? Na e alu lava le faigamalo a le FAST. Ioe. Faafetai i lau tofa, lau Afioga i le Afioga i le Palemia, ona ua manaia ia lau faasoa mo le agai i luma aua ia le atinae ma le faamoemoe e pei ona i ai. Ia o le mea lena e pei ona avatu i lenei itula ona o le ta taimi, ia ae moni ai au, ioe, o lea o le a omai nei e sipela mai mea ia, a o mea uma lava ia e tatau ona iloa, aua ana leai nisi miliona, e le pisa. Ioe, e le omai e tauva po o ai le tagata e sau e a foi, e pule faatonu ma mea faapena. Ioe, Taitaifono ma mea. Ae a fai atu lava la le FAST e leai se miliona, ae o le a sue se isi poloketi e fai, e o pe te i faapea mea a le FAST, ia o lea o le a fai le mea foi lea pei o mea ia e fai nei le EPT, fesoasoani i mea taumafa. E oo foi lava, e toe mumumu ai foi. E oo foi faapea o latou e pule i le vaevaega o mea ia. Ioe, ia e pei o lena le agaga e avatu ai i le faafesili lau Afioga i le Faatonu, ia e ao ona manino, tuu ia le miliona po a le FAST, omai e lagolago ia ma tapena le faigamalo. Ma le faaaloalo. Tai. Ia, ona o le ta taimi a Taula, ona o lea foi ua talitali mai ia Lagi ona o le tatou polokalame. Ia, faafetai i le faasoa ae faamavae maia lo tatou atunuu, ta feiloai foi i le vaiaso fou le isi foi, ia, tala aua foi si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai atu lau Afioga i le Faatonu. Ia, mai lenei itula, ia, faapenei atu o le a se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia, ave malu i fale, ia e le atoatoa. Ia, mai San Diego, ia, po o le TV Samoa mai San Diego i California nei, ia, o le a se ma auaunaga i lenei itula, tau lava ina ma avatu pea e tuu atu i tafatafa, ia e le gata i lena o le aufaitofa, ia aemaise foi o le aufaigaluega totofi a le Atua, si o tatou atunuu pele o Samoa, ia omai, omai tatou o pogi i le amataga o lenei tausaga, tatou savavali mo le lumanai, ia aua se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. Ia lau Afioga i le Faatonu, faafetai tatou toe feiloai foi i se aso o muamua, ia pe a sopo i ai lou soifua, ia o si o matou ola. Manuia tele le polokalame, alofa atu i le Afioga ia Aumua pe a oo ane, ia soifua ma ia manuia. Faafetai. Faafetai, faafetai Taula ua faafofoga lo tatou atunuu, faafetai le faasoa, faafetai foi i lenei afiafi, ae manatu ta feiloai foi i le vaiaso fou, ia aua nisi faalautelega foi aua le faafofoga a le atunuu. Ma le agaga faaaloalo, faafetai tele lava, ia manuia le afiafi. Ia faafetai, ia faasoifua, faasoifua, ia. Oto ai i le falemai Tuku tama sese i matotu Patotoli ai i le fale mo le apulu si o tofaga Mamalu o le atunuu Mo toga fitinga Faafetai ai fomai Matausi mai tautua Faamanuia le Atua Faamanuia le Atua. Faafetai auaunaga eseese O galulue i le falemai Faamalo tautua tuumalo galue faamaoni Ia e manatua E le vale lou tau Faamalo foi galue Ia Feagaiga pei o se aiga. Fai lotu faatasi e faasoa i talatalanoa foi tausi mai. Amata ai mafutaga a nisi i le falemai. Toe manatua e le o lomatua le la masaniga ma papa. I Motootua, i Motootua. E ese foi le agamalie pe a e masani i se fomai. Mana i tausi mai ona fai le vaaiga o oe i aso taitasi. E feiloai i le ata faaiviivi mata. O le natura le soifuaga na iai e tena le amataga. Eva ma le gata, Eva ma le gata. Nofoaga o le loimatamaligi, se gasegase ua malomaloa. O se gasegase ua iu manuia tapuaiga i togafitiga. Viia le Atua e matautia. Aua ua uma ona faailogaina o tatou aso i lenei lalolagi. I lana pule tutasi, i lana pule tutasi. Malo lava le onosai, faafofoga i le faasoa mai a le Afioga ia Taulapapa. Tele mea ua tupu i Samoa i lenei vaitau. Faasolo mai lava i le Loia Sili, Komesina o Leoleo, Kausaisi, Komesina o Leoleo ma ia, tagata ua liki ai information leoleo, ia aemaise foi o le aukaufaaleaga, ia aemaise ia, le Taitai o le Itu Agai ma nei mau mea tupu mai. Tatou tuu i le Atua e fesoasoani mai i lo tatou faigamalo. Ia o lea ua amata ona lagalaga mea lelei. E toe tuu se avanoa. E toe tuu se avanoa. Ua faanoanoa i le polokalame a le Susuga ia Pulotu ma Limoni i le aso ananafi. Susuga i le sui usufono o Faleata Nu.3. Mai lana saunoaga e faanoanoa ona ua alofa i le toeaina o toe laga mai o nei mea e le Fofoga Fetalai. A o le a le manatu? Tuutuu ai pea e fai le valea. Tele mea o le tou tau faaleaga i le faigamalo, aatui i le faigamalo, ae tou te mananao e faasolofua ai pea faapea. Leaga e leaga foi ia saunoaga a Tuilaepa na fai i le Fofoga Fetalai. Maua ai ma lana pepelo fai mai o le tatala na fai i fafo a o lea sa fai i totonu o le falefono. Se soia tou te ole i le atunuu. Soia. Aumai tala faamaoni ma aumai tala sao. E fesoasoani i le faigamalo ia faaleleia le atunuu, toe foi le atunuu i le mea na i ai. O le mea lea ua i ai ua... Ia, Samoa lou atunuu pele, o le tautuaga lena mo oe i lenei afiafi. O lau tautua lena mo oe Samoa. Ia, afai foi ua leai se tala ua le tautamalii foi i lau faafofoga, ia, malu ave i fale, o ia i nuu le aina, faafoi mai atu Tuilaepa se leo ua le tautamalii i lau faafofoga, ua le logomalie foi. A o tatalo ia manuia tele toega o lenei vaiaso i feau ma galuega, mamalu o si o tatou atunuu. Tautai le Atua i mea uma. Until then, Tuilaepa lenei ma le TV Samoa i Seneko, faasoifua ia lou atunuu pele.